Кинабго тарих бице, СагӀид, дуца гьаб росдал. Гьалеха доб рагъул ахираб, ай, 1858-абилеб соналъул май моцӀалдаса бахъараб июлалъул ахиралде щвезегӀан имам Шамил рещтӀараб бакӀ, гьев тӀаде вахараб доб борхатаб мегӀерги, гьеб рагъуе гъос щула гьабулев вукӀараб мегӀерги. Цинги гьелда хурхун дие бицине бокьун букӀана гьев гьанив вахъиналъул хӀакъалъулъ. Доб гъосул имам Шамил наиб къадил рукъ букӀараб бакӀ буго доб. Гьенив имам Шамил цевеккунги чанго нухалъ гьесда тӀад рещтӀунаан. Гьеб нухалдаги Ведено гӀурусаз бахъун хадуса, имам Шамил жиндирго муридзабигун вачӀана ИччӀалве. Гьебго 58-абилеб соналъул маялда имам Шамилица Хунзахъ ахӀараб мажлисалда наибзабазги гӀалимзабазги гьениб хӀукму гьабуна ИччӀали рахъине. Гьеб мажлисги тӀобитӀана Хунзахъ районалъул Геничукь росдада аскӀоб бугеб борхатаб магӀарда тӀад. Цинги кинабго Дагъистаналда тӀад гӀурусазул рикӀкӀенечӀел аскараз кверщел гьабулеб букӀинги бихьун, гьеле гьеб мегӀер, гьеб ГӀада мегӀер ккола гьоркьобго абила, Килалъ росдадаги нижедаги гьоркьоб бугеб мегӀер. ТарихчагӀаз Килдерил мегӀерил абун хъвалебги буго гьенибха. Цинги гьеб цебеккунги кӀиго нухала наибзабаз, Шамил амруялда рекъон, ЧӀикӀаса Юсуп-хӀажисул бетӀерлъиялда гъоркь рагъуе хӀадур гьабун букӀана, щула гьабун букӀана. Ну, амма гьениб рагъ гьабизе ккечӀолъи сабабалда бан, гьеб жибго тун букӀана. Гьанжесалалъцинги имам Шамилица амру гьабуна гьеб рагъуе хӀадур гьабеян, киналго наибзаби гьеле гьеб ахирисеб мажлисалда гьаги гьедизабун, гьа гьедун хадуса гьес амру гьабуна КӀанчилъ магӀарде рахаян. Жугоги гьебго къоялъ хъизан-лъималгун, имаматалъул, байтулмалалъул къай-матахӀгун, хазинагун ИччичӀалве вачӀана. Гьедин кӀиго моцӀги 20-гӀанасеб къоялъ имам Шамил вукӀанаха гьанив. Амма гьенив гьоркьоб абила, гӀурусазе сардарасул амру букӀун буго, гьаниб рагъ гьабугеян абураб. Цин тӀолабго Дагъистаналда тӀад кверщелги гьабун, гьеб магӀарда Шамилги гьенив цадахъ ругел муридзабиги жалго хутӀараб мехалъ, гьел жалго кверде рачӀинилан абураб хьул букӀун буго гьезул. Гьанже гьев гьаниса нахъе иналъул хӀакъикъатги бицина. ЧӀохъа ХӀажагӀалиги Гъумекиса МухӀаммад-апандицаги гьарула Шамилда Гъуниб магӀарде вилълъаян. Доб мегӀер цӀунизе бигьаябги, щулалъи лъикӀабги букӀиналъ. Амма Шамилие вилълъине бокьун букӀунаро. Шамил разилъичӀеб мехалъ, гьал доб Болъихъ ГӀанди-гӀурул дандбитӀараб рахъала ГӀачӀабада абураб бакӀалда 13 гӀарадагун гьеб щулалъи цӀун тун вукӀуна ГъазимухӀаммад, жиндирго вас. Дов васасде тӀаде ун, вас тӀамула цинги инсуда гьаризе. Эмен кӀодолъунги вуго, цинги доб Гъуниб магӀарда цӀунизе бигьаябги буго, гьанисан дове вилълъаян. Васас гьарараб мехалъ Шамил разилъана, гьал гӀадамазулги гӀемерго гьанжесалъ рагъизе гьечӀеб гъираги бихьун, кигӀан гъазаваталде рахъаян ахӀаниги, гьениб магӀарде рахунел чагӀазул къадарги цӀакъго дагьлъулеб букӀана. Гьелъцинги Шамил разилъана гьаниса нахъе ине. Гьес наибзабаде амру гьабуна Гъуниб магӀарде гочине хӀадурлъи гьабеян. Гьев ана гьанисан КӀаратӀасан сверун, КӀаратӀе щвезегӀан гьал бакълъулазул киналго росабазул гӀадамаз гьев дове щвезавунилан хъвалев вуха тарихчагӀаз. КӀаратӀе щвараб мехалъ, гьев къади-наиб аскӀове ахӀун, Шамилица амру гьабула гьесда, дора тӀад хутӀарал дол гӀарадабиги кьвагьизаризе, гӀурусахъе щвечӀого рукӀине, цинги доб къай-матахӀги, доб гьанже продовольственный складил абизе ккелаха, муридзабазул квен-тӀех жаниб цӀунараб, ролъ, тӀех, бакъвараб гьан, бакьал, гьединаб жо бакълъулазул гьал росабалъ садакъалиги бикьана. Гьеб амруги къадица тӀубазабула, гьедин анаха Шамил гьаниса нахъе. Гьаб мажгиталъул букӀана бицунеб тарихалда. Гьаб мажгитги имам Шамилица жаниб как бараб мажгит буго гьаб. Гьаб цӀи гьабун бараб тарих буго гьелъул къадалъ бугеб ганчӀида хъван, нилъер бусурманаб гьижрияб къайдала 1328-абилеб сон буго гьениб хъван. Гьеб бугоха гьеб лъугьараб сон. Базе цӀи гьабун, базе байбихьаралдаса 10-15 сон ун буго. ЧӀахӀиял гьеб балеб мехалъ жеги чӀаго рукӀарал гӀадамал дидаго рихьана, бицунаан дун гьитӀинаб мехалъ. Доб кьурулъан бахъараб гамачӀ руччабаз мугъаздалъун баччулаанила гьанибе, лъабго къадал устӀар рукӀанила, лъаяваго чияс цо къоялда жаниб цо-цо гамачӀ къачӀан къасиялда гьениб къадалъ лъолгӀанилан. Къое лъаб-лъаб гамачӀлъун гьедин бан бугоха машкӀидги. Щвараб ресалъа пайдаги босун, бокьилаан дие цо дицаго гьаб росдаде гьабураб цо кӀиго-лъабго куплет цӀализе гочӀо. РикӀкӀине. Дир гӀагараб тӀалъи, тӀад магӀаруллъи, тӀогьолал байдаби, берцинаб доб рохь, рохьор жанир ругел цӀорорал иццал, иххаз, лъараз кванан лъугьарал кӀкӀалал, кӀкӀалабахъан эхе чвахулел лъарал, лъималаца гьенир гьарулел хӀорал, хӀайранлъизарулел хӀанчӀазул бакънал, бакълъазда, мугӀрузда чӀоролидул кечӀ, чӀечӀогон гохӀазда ахӀдолеб гагу, гохӀ щобазда тӀадги тӀавусил бакънал, тӀалабалъ мокъокъаз гьабулеб къвакъвай, гьеб киналъго дие гьабулеб асар. Борхатаб магӀарде данде буссараб, бакъуде керен кьун, кьурда мугъ цураб, цебе накӀкӀил рохьалъ рагӀад рехараб, рорхатал сиртаца сверун бачараб, сверухълъуда мегъал тӀанса гӀадинаб, тӀабигӀат гьайбатаб, гьава бацӀцӀадаб, берцинаб бакӀалда буго дир росу. Росдал рагӀаллъуда лъабго бакӀалда 300 сон барал руго хабалал, хвел гьечӀел бахӀарзал жудер занахъан жеги ругин кколел ралагьун нилъехъ. ЦӀар кьурди кечӀалъе кибго рагӀарал, кверзул махщалица машгьур гьарурал, магӀарул яхӀ-намус бацӀцӀад цӀунарал рихьула цӀализе цӀарал заназда. Дир гӀагараб тӀалъи, тӀад ичичӀали, тӀаса бищула мун кидаго дица, дир лъимерлъиялъул лъалкӀал хутӀараб, хутӀила дир рекӀелъ даим кидаго.